Çocuklarda kuru öksürüğe ne iyi gelir? Çocuklarda kuru öksürüğe ne iyi gelir sorusuna cevap bulmadan önce, kuru öksürüğe neyin sebep olduğunu anlamak gerekir. Kuru öksürük, özellikle çocuklarda sık sık karşılaşılan ve hayat konforunu oldukça düşüren problemlerin arasında gelir. Solunumu da etkiliyor olması sebebiyle kuru öksürüğün kısa süre içerisinde çözülmesi önemlidir. Kuru öksürük esnasında vücutta balgam üretimi gerçekleşmez. Bu sebeple boğazı tahriş eder ve rahatsızlık verir. Kuru öksürük genellikle viral hastalıklar nedeniyle ortaya çıkar. Soğuk algınlıkları, sinüzit, bademcik iltihabı ya da üst solunum yolu enfeksiyonları kuru öksürüğe neden olabilir. Gece öksürük krizine ne iyi gelir? Kuru öksürük problemi yaşayan pek çok kişi özellikle geceleri öksürüğün miktarının arttığından şikayet etmektedir. Gece öksürük krizine ne iyi gelir sorusuna ise, bol sıvı tüketmek dolayısıyla boğazın nemlendirmek cevap olarak verilebilir. Bunun yanı sıra geceleri boğaz pastili kullanabilir ya da çeşitli bitki çayları ile boğazın nemli kalmasını sağlayarak öksürüğün önüne geçebilirsiniz. 2 yaş bebeklerde öksürüğe ne iyi gelir? Bebekler, yetişkinler gibi tüm ilaçları rahatlıkla kullanamıyor olmaları sebebiyle öksürük çok daha ciddi bir sorun haline gelebilir. 2 yaş bebeklerde öksürüğe ne iyi gelir sorusuna ise daha bitkisel cevaplar verilmektedir. Bu cevaplardan biri ılık yarım bardak suyun içine bal eklenip birkaç damla limon ile karıştırılarak tüketilmesidir. Bu karışım boğazın rahatlamasını sağlayacaktır. Ciğerden gelen öksürüğe ne iyi gelir? Pek çok kişi hastalık sürecinde ciğerden gelen öksürük ne iyi gelir hakkında araştırma yapmaktadır. Evde yapılan bitkisel tarifler çoğu zaman öksürüğe iyi gelse de, öksürük ciğerden geliyor ve hayatınızda ciddi bir problem oluşturuyorsa, bu durumda bir doktora başvurmanız gerektiğini göz ardı etmemelisiniz. En hızlı öksürük kesici öksürük hayat kalitesini oldukça düşüren bir durumdur. En hızlı öksürük kesici tarifler ise kısa süre içerisinde öksürüğü ortadan kaldırmakta ve böylelikle daha rahat olmayı sağlamaktadır. Evde yapılan en hızlı öksürük kesici tarifleri arasında 1 kaşık bal ve 1 kaşık zencefil bulunmaktadır. Bu malzemelerin karıştırılarak tüketilmesi öksürüğün geçmesini sağlayacaktır. Kuru öksürüğe ne iyi gelir evde kuru öksürüğe ne iyi gelir evde yapılan tarifler arasında en merak edilen tariflerden biridir. Evde öksürüğü kesmek için bitki çayları ve ılık sıvılar tüketebilir böylelikle boğazınızın nemli kalmasını sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra zencefil ve karabiber gibi besinlerin tüketilmesi de boğazı onaracağı için öksürüğe iyi gelecektir.